take 1,230 Puzzle 11 A detective and the Blacksmith brothers. On a snowy winter night, the detective was resting in front of fireplace. Suddenly, somebody threw a snowball at his window. The heat was so strong that the glass shattered. The detective stood up and had just enough time to notice three kids who live in the neighborhood. running away. They are brothers with the name Sam Blacksmith, Peter Blacksmith, and Mark Blacksmith. The next day, a paper note was left. ถูกแล้วลูกถูกแล้ว was left on the detective door. there was written Blacksmith hold on Blacksmith. He threw the snowball. นะครับชูป้ายดิครับชูป้ายนี่ครับเขียนว่าอะไรในป้ายนั้นนะครับ question mark Blacksmith โอเคต่อครับ The detective immediately which brother to question answer is คำตอบคืออะไรครับ Mark Blacksmith เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า question มานะฮะมีคำว่า question Mark Blacksmith โอเคแค่นี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ